figure it out if you have insurance or when the colleague says no, when does the leasing end? Da sind wir bei 18 Euro für die Wohnung. 자르는 거 살까? 진짜 비싸. 1시간에. 이걸 하나 살까? 이걸 사. 클래식. 2월 23일. And you do like snack food in the back. 몇 개 먹었어? 두 개. 2개 먹었어? 하나 더 먹고 싶어?